ada tiga perkara yang terlintas dalam fikiran saya. Tiga perkara ini yang menyebabkan saya begitu semangat. Semangat berkobar-kobar. Berkobar. Semangat yang berkobar-kobar. Nak cerita tiga perkara yang paling indah mengenai akidah umat Islam di Malaysia, supaya teman-teman dan semua sahabat yang sedang dengar ni supaya menghargai kedudukan kita di Malaysia dan pegang utuh dengan tiga perkara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya kawan-kawanku semuanya? Mudah-mudahan kalian semua senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih buat teman-teman yang sudah dukung channel ini dengan cara subscribe, like dan komen, sehingga sampai saat ini saya terus termotivasi untuk mengkongsikan video-video yang bermanfaat buat teman-teman semuanya. Mudah-mudahan kebaikan daripada teman-teman ini dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dengan balasan yang sebaik-baiknya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melapangkan rezeki, memudahkan segala urusan dan dijauhkan daripada kesulitan. Amin amin ya rabbal alamin. Baik teman-teman semuanya, di video kali ini kita nak membahas mengenai mengapa Islam di Malaysia ini sangat harmonis, sangat kuat, berbeza dengan Islam yang ada di Indonesia. Nah, kita tahu baru-baru ini di Indonesia ini sedang ramai diperbincangkan tentang sosok Mama Ghufrani yang sering berdusta atas Nabi Muhammad SAW. Sudah banyak reaction daripada Mama Ghufran ini. Nah, di video kali ini kita nak membahas tentang perkara yang paling indah ya mengenai orang-orang Islam yang ada di Malaysia, dan ini perkara-perkara yang tidak dimiliki oleh negara-negara lain, bahkan negara Arab sendiri. Nah, di sini ada tiga perkara paling indah yang disampaikan oleh Ustadz Mohib Khawli. Jadi Ustadz Mohib Khawli adalah salah satu ustadz yang ada di Malaysia, tetapi beliau ini bukan warga negara Malaysia, tetapi beliau sangat senang, dia sangat suka terhadap orang-orang Islam yang ada di Malaysia. Beliau menyampaikan ada tiga perkara penting, diantaranya adalah orang Malaysia ini paham betul terkait dengan akidah Islam dan batasan-batasannya terhadap non-Muslim. Dan kemudian yang kedua, orang-orang Malaysia ini sangat cinta, kecintaannya terhadap Al-Quran ini sangat tinggi, meskipun beliau tidak tahu makna dari Al-Quran yang ia baca tersebut, tetapi sangat cinta untuk membaca dan mentaati aturan-aturan yang ada di dalam Al-Quran tersebut. Nah, kemudian yang ketiga yang disampaikan oleh beliau yakni tentang di Malaysia ini tidak ada kezaliman, meskipun ada perbezaan pendapat, tetapi mereka tidak melakukan kezaliman. Nah, seperti apa penjelasan dari ketiga poin tersebut? Jom langsung kita tengok saja videonya. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Teman-teman yang dirahmati Allah, saya buat video ini khas selepas sejurus saya tengok keadaan umat Islam di negara Arab, khususnya di Jordan dan Syria. Jadi subhanallah, bila saya tengok keadaan umat Islam di negara Arab, Jordan, Palestin, hatta Palestin, yang mereka tidak boleh membezakan antara Muslim dan kafir. Ya, ada tiga perkara yang terlintas dalam fikiran saya. Tiga perkara ini yang menyebabkan saya begitu semangat. Semangat berkobar-kobar. Berkobar. Semangat yang berkobar-kobar. Nak cerita tiga perkara yang paling indah mengenai akidah umat Islam di Malaysia, supaya teman-teman dan semua sahabat yang sedang dengar ni supaya menghargai kedudukan kita di Malaysia dan pegang utuh dengan tiga perkara. Yang pertama, insya-Allah, yang pertama mengenai akidah, perbezaan antara Muslim dan kafir. Yang ni orang Islam kita di Malaysia memang faham.
Tapi banyak umat Islam di negara Arab tak faham sampai sekarang. Oh. Yang kedua, pencintaan orang Islam kita di Malaysia terhadap Quran. Walaupun orang Islam kita kat Malaysia ni belum lagi mencintai ataupun tidak memahami sunnah, tapi mereka cinta Al-Quran. Dan apa benda berkaitan Al-Quran, orang Islam di Malaysia suka sangat dan mereka tidak akan bantah. Yang ketiga, prinsip keadilan, tidak ada kezaliman melampau di Malaysia. Inilah 3 perkara. Yang pertama paling penting sekali. Perkara yang paling penting, saya minta sahabat kalau boleh share video ini insya-Allah supaya orang Islam kita di Malaysia menghargai negara mereka, menghargai sistem, menghargai akidah yang telah dididik dan ditanam dalam jiwa setiap seorang orang Islam yang duduk di Malaysia. Tak kira warna, tak kira warna kulit, janji awak seorang Muslim. Sebab, okey, yang pertama, perkara yang paling indah, perkara yang paling istimewa, perkara yang paling menenangkan hati saya mengenai orang Islam di Malaysia, yang pertama, dia tahu perbezaan antara Muslim dan kafir. Walaupun begitu, orang Islam di Malaysia tetap menghormati orang bukan Islam, tetapi mereka tahu batasan. Betul tak? Betul. Kenapa orang Malaysia tak akan bagi salam ke orang bukan Islam? Nampak tak? Dia tak akan bagi, dia hormat. Boleh hidup harmoni bersama, boleh duduk jiran, boleh menghormati kebebasan dia, tapi langsung tidak akan mengucap Assalamualaikum. Kenapa? Kerana umat Islam di Malaysia tahu bahawasanya dia ni bukan Islam. Tapi benda ini tak jelas bagi orang Arab. Ya. Indah ni ya. Selagi seorang itu bukan Muslim, selagi dia tidak mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, selagi itulah kita tak boleh nak anggap dia sebagai saudara. Sebab kita dalam Islam di Malaysia telah diterapkan saudara sama Muslim. Sejak kecil, maksudnya anak-anak muda dia belajar di sekolah agama ke di mana-mana, Johor, Selangor, di Perlis ke Kedah, Terengganu, di Penang, semua dia tahu aku Muslim, dia ni bukan Islam, maka aku tak boleh anggap dia sebagai saudara. Perkara ini langsung tidak diterap dan tidak dididik di sekolah-sekolah kebanyakan negara Arab, khususnya di Jordan. Akidah Tauhid di Jordan tak ada. Dan kena ingat, di Jordan yang saya duduk di sana, rakyat Jordan ada Muslim dan ada Kristian. Walaupun bilangan Kristian di Jordan tak sampai 10%, tapi Kristian di Jordan mereka sangat mengelirukan orang Islam. Contoh, bila seorang Kristian meninggal dunia, orang paling awal pergi mengucap takziah adalah orang Islam. Sedangkan tak boleh. Bila orang kafir, bila meninggal dunia, awak tak boleh mengucapkan sebarang perkataan seperti rahimahullah. Tak boleh. Mengucapkan rahimahullah tak boleh. Mengucap takziah ke orang kafir tak boleh, tuan. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala dah sebut dalam surah At-Taubah. Allah kata apa? ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين. Tidak boleh bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak boleh. Allah Subhanahu Wa Taala tegur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga teguran untuk orang Islam. Ma kana lin-nabi walladzina amanu an yastaghfiru lil musyrikin. Tak boleh mengucap istighfar ataupun memohon rahmat Allah atas orang kafir. Tak boleh. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala larang. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam larang juga kita istighfar untuk orang musyrik. Di dalam Quran surah At-Taubah, kalau tak silap ayat 117. Ma kana lin-nabi walladzina amanu ay yastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli qurba. Walaupun orang musyrik yang meninggal ini saudara mara kita, tak boleh. Kita boleh buat baik terhadap dia di dunia masa dia hidup, tapi bila dia meninggal kita tak boleh istighfar ataupun tak boleh memohon rahmat Allah atas dia sebab dia bukan orang Islam. Tengok, yang ni sangat jelas di Malaysia, alhamdulillah. Di mana orang Islam kita di Malaysia, dia tahu di mana batasan dia. Tapi di negara Arab, kalau orang Kristian meninggal, orang Arab, orang Islam sendiri pergi mengucap ataupun memohon rahmat ataupun memohon istighfar, memohon pengampunan untuk orang yang bukan Islam. Dan inilah yang paling indah di Malaysia. Di mana orang Islam di Malaysia dia tahu, aku Muslim, dia Kristian. Tak boleh. Inilah satu perkara yang sangat indah.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala kekalkan perkara ini. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala sebut juga dalam ayat seterusnya, "Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa 'an maw'idatin wa'adaha iyyah, falamma tabayyana lahu annahu 'aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahim la'awwahun halim." Sama juga Nabi Ibrahim alaihissalam, permulaan Nabi Ibrahim alaihissalam, mula-mula Nabi Ibrahim memohon pengampunan untuk ayah dia. Tapi bila dah jelas bahawasanya ayah dia, Nabi Ibrahim, bila telah terang bahawasanya ayah dia bukan seorang yang sayang Allah, bila falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, bila Allah Subhanahu Wa Taala jelaskan kepada Nabi Ibrahim bahawasanya ayah engkau wahai Nabi Ibrahim bukan seorang yang sayang Allah, dia musuh Allah, tabarra'a min. Nabi Ibrahim telah putuskan silaturahim dengan ayah dia sendiri. Mula-mula Nabi Ibrahim kata, qala la astaghfiranna lak. Nabi Ibrahim janji, wahai ayah, aku akan memohon pengampunan Allah untuk engkau. Tapi kemudian Nabi Ibrahim alaihissalam, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a min inna Ibrahim la'awwahun halim. Nabi Ibrahim alaihissalam terus taat pada perintah Allah walaupun ayah dia, ayah kandung dia, tapi Nabi Ibrahim alaihissalam putuskan segala silaturahim kerana dia orang kafir. Jadi ikhwani, alhamdulillah, inilah satu perkara yang sangat indah. Kita kat Malaysia jelas orang Yahudi dan Nasrani tak boleh jadikan sebagai saudara. Kita boleh hormat mereka sebagai orang yang duduk bersama kita. Hak mereka telah di Malaysia, antara perkara yang indah, hak mereka dijaminkan. Tapi kita orang Islam, kita tahu batasan kita bahawasanya dia ni orang kafir, orang sembah berhala, orang Kristian. Tak boleh memohon pengampunan langsung untuk dia. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala sebut juga, ya ayyuhallazina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd, dalam surah Al-Maidah. Wahai orang beriman, jangan menjadikan orang Yahudi dan Nasrani sebagai awliya, sebagai orang yang ada hubungan mesra, sebagai orang yang kita percaya kat dia. Kita tak boleh ada wilayah, kita tak boleh ada hubungan rapat dan hubungan yang kita panggil hubungan percaya sangat dan serah segala kepercayaan kat dia, tak boleh. Sebab Allah kata ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum, barang siapa yang menjadikan mencintai orang Yahudi dan Nasrani lebih daripada orang Islam, maka dia jadi salah seorang daripada orang Yahudi dan Nasrani. Sebab itulah alhamdulillah perkara ini sangat jelas dan sangat indah di Malaysia. Jadi jelas insya-Allah. Baik. Yang kedua, yang saya suka sangat kat Malaysia ni, satu perkara yang sangat indah, umat Islam di Malaysia sangat menyayangi Al-Quran. Kita bila baca Al-Quran, walaupun masyarakat Islam kita, orang Melayu kita, walaupun mereka tak faham Al-Quran, tapi mereka boleh disayang, dicinta Al-Quran. Sebab dia tahu ini kalamullah, ini daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana-mana ustaz bila baca Al-Quran, subhanallah, telinga masyarakat kita akan terbuka dan mereka suka. Tapi sedihnya di negara Arab, khususnya di Jordan yang saya duduk selama kat sana, mereka tidak menghargai Al-Quran. Bahkan awak boleh jumpa orang Arab yang boleh menghina Al-Quran. Wala hawla wala quwwata illa billah. Yang ketiga, apa yang ketiga mana cakap tadi? Tidak ada kezaliman. Tidak ada kezaliman. Di Malaysia kita masih lagi ada ruang untuk menyampaikan dakwah dengan Al-Quran dan Sunnah. Dan kezaliman yang kuat tak ada. Walaupun kadang-kadang kita tengok ustaz ni report pasal ustaz ni, ustaz ni benci ustaz ni ada ustaz yang tuduh ustaz lain sebagai Wahabi dan sebagainya. Tapi alhamdulillah, kelebihan kita di Malaysia ada sistem undang-undang yang tidak akan menzalimi ataupun menindas mana-mana orang. Alhamdulillah, ini satu nikmat yang sangat terindah. Dan inilah tiga perkara yang paling indah yang saya dapat di Malaysia. Mudah-mudahan insya-Allah teman-teman boleh kongsi kuliah ini supaya kita sentiasa menghargai Islam di Malaysia, supaya kita sentiasa doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya jaga negara ini dan lindungi orang Islam. Amin. Walaupun ada cubaan musuh Islam untuk memecah belah kita, sama ada melalui wujudnya orang yang jarakkan saf, ataupun ada golongan yang cuba mempertahankan Yahudi dan Nasrani. Tapi insya-Allah umat Islam di Indonesia tetap akan memahami prinsip akidah, iaitu al-wilayatu lillahi walil rasul. Kita sentiasa sayang Allah dan Rasul.
meletakkan cinta Allah dan Rasul atas sekali dan mencintai orang Islam, dan jangan memohon rahmat untuk orang kafir. Paling penting, mesti menanam perbezaan antara orang Muslim dan orang kafir. Dan inilah yang paling besar. Wallahi ikhwani, itulah perkara yang paling indah saya belajar kat Malaysia. Saya datang kat Malaysia ni tak ada janggut. Betul sayang? Datang kat Malaysia umur berapa? 23. Umur saya masa tu tak ada janggut. Tapi alhamdulillah, keamanan dan keamanan, pemahaman Islam, cinta kepada Islam menyebabkan saya sanggup dan berani hidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan saya boleh simpan janggut. Di mana di negara Arab yang Islam ada kat situ, awak tak berani hidupkan janggut dan nipiskan misai mengikut sunnah Rasulullah dan mengikut sahabat. Tapi di Malaysia alhamdulillah kita masih terjaga. Doalah supaya Allah Subhanahu wa taala jaga negara ini, lindungi Islam di negara ini. Kerana sekarang ini negara Arab dalam kucak-kacir. Demi Allah saya cakap, keadaan di negara Arab sangat kucak-kacir, di mana orang Arab dengan Kristian dah tak nampak beza. Dikala musuh Islam sedang membina berhala paling besar di Dubai, di Emirat, iaitu dipanggil Abraham's House. Dan ini untuk menjatuhkan Islam, menghancurkan Islam dan gabungkan Yahudi dan Nasrani dan Islam dalam satu agama baru yang dipanggil Christian Islam. Christian Islam, tahulah apa nama dia. Tapi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bagi Islam makin bangkit di bumi Melayu ni, di bumi Islam di Malaysia, walaupun Islam makin diancam di negara Arab. Dan itulah satu perkara yang sangat saya hargai di Malaysia, iaitu Islam boleh disebarkan dengan dakwah, hikmah dan dengan Quran dan Sunnah, insya-Allah. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, itulah 3 perkara penting yang disampaikan oleh Ustaz Mauhib Khawli berkenaan dengan orang-orang Islam yang ada di Malaysia. Nah, kita tahu bahwa sejak dulu orang-orang Islam ini hidup berdampingan dan berinteraksi dengan orang-orang yang berbeza agama. Sebab Islam tidak membatasi dalam kehidupan sosial pemeluknya untuk berinteraksi dengan orang-orang yang berbeza agama. Islam mempersilahkan pemeluknya untuk berinteraksi dengan pemeluk agama lain pada masalah-masalah sosial seperti ekonomi, sosial, dan termasuk masalah-masalah lingkungan. Sudah banyak buku-buku agama yang menyebut interaksi umat Islam dan non-Muslim dengan istilah muamalah Islam, sebab Islam tidak melarang muamalah sesama Muslim dan non-Muslim. Maka banyak sekali kita menemukan riwayat-riwayat yang menyebutkan interaksi sosial atau muamalah umat Islam dengan non-Muslim. Rasulullah SAW sendiri pernah menyewa jasa Abdullah bin Uraikid yang saat itu adalah musyrikin sebagai penunjuk jalan saat Rasulullah melakukan hijrah. Kemudian juga Rasulullah SAW pernah meminjam kapak sekelompok Yahudi untuk kepentingan perang. Sofyan bin Umayyah juga pernah ikut bergabung dalam pasukan perang Rasulullah SAW pada perang Hunain. Nah, sedangkan kita semua tahu bahwa Sofwan bin Umayyah ini tetap berpegang teguh kepada kemusyrikan dalam seumur hidupnya. Nah, teman-teman, dalam interaksi Muslim dan non-Muslim, Islam telah mengajarkan agar umat beragama menghargai keyakinan masing-masing orang. Islam memberikan hak umat beragama untuk mengamalkan nilai-nilai agama sesuai dengan ajaran yang diyakininya. Maka setidaknya saya dah tulis 3 perkara yang harus dijaga berkenaan dengan hubungan sosial dalam masyarakat dengan berbagai agama dan kepercayaan agar terjadi hubungan yang damai, hubungan yang harmonis antar umat beragama. Nah, yang pertama yakni tidak memaki sesembahan atau Tuhan agama lain. Sebab Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. Yang artinya adalah
Janganlah kamu memaki atau memaki sesembahan yang mereka sembah selain Allah, karena mereka nanti akan memaki-maki Allah dengan melampaui batas tanpa dasar pengetahuan. Demikianlah kami jadikan setiap umat menganggap baik pekerjaan mereka, kemudian kepada Tuhan merekalah tempat kembali mereka, lalu Dia akan memberitahukan kepada mereka apa yang telah mereka kerjakan. Nah, kemudian yang kedua itu harus berbuat baik dan berlaku adil, menjaga batasan-batasan dalam pergaulan. Sebab Allah Subhanahu wa taala juga telah menjelaskan dalam firman-Nya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, la yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. Jadi artinya Allah tidak melarang kamu untuk berbuat baik dan berlaku adil terhadap orang-orang yang tidak memerangimu dalam urusan agama. Sebab kita tahu sekarang orang-orang non-muslim itu tidak memerangi seperti pada zaman sahabat. Maka kalau zaman sahabat, orang-orang non-muslim itu dikatakan orang kafir sebab mereka memerangi umat Islam. Tetapi sekarang mereka hidup berdampingan, mereka tidak memerangi, cuman berbeda keyakinan saja. Dan tidak mengusir kamu dari kampung halamanmu. Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang berlaku adil. Kemudian di ayat yang ke-9, sesungguhnya Allah hanya melarangmu berteman akrab ya dengan orang-orang yang memerangimu dalam urusan agama. Sudah jelas bahwa di sini yang digarisbawahi adalah tidak boleh terlalu akrab dengan urusan agama, sebab nanti kalau kita terlalu akrab dengan urusan agama, khawatir untuk mencampuri urusan agama tersebut. Nah, kemudian dilanjutkan mengusirmu dari kampung halamanmu dan membantu orang lain dalam mengusirmu. Siapa yang menjadikan mereka sebagai tempat akrab, mereka itulah orang-orang yang zalim. Nah, kemudian yang ketiga, menebarkan rasa aman dalam menyampaikan ajaran Islam. Allah Subhanahu wa taala juga telah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa in ahadun minal musyrikin istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalamallahi thumma ablighu ma'manah, dzalika bi'annahum qaumun la ya'lamun. Artinya, jika seseorang di antara orang-orang musyrik ada yang meminta perlindungan kepada engkau, Nabi Muhammad maksudnya, lindungilah dia supaya dapat mendengar firman Allah. Kemudian antarkanlah dia ke tempat yang aman baginya. Demikian itu karena sesungguhnya mereka adalah kaum yang tidak mengetahui. Nah, dalam tafsiran daripada ayat ini, Syekh Ibnu Katsir itu menjelaskan bahwa salah satu tujuan dan maksud ayat tersebut adalah menebarkan rasa aman dan menyampaikan dakwah Islam dengan santun ya, tanpa memaki ya, tanpa menjelek-jelekkan agama yang lain. Lebih lanjut dijelaskan, jika ada non-muslim yang meminta pertolongan atau perlindungan, maka penuhilah. Pada saat itu pula kita bacakan ayat Al-Qur'an ya, ini balighu walau ayah ya, atau menyampaikan tentang ajaran agama. Sebab boleh jadi dari apa yang kita bacakan tadi atau sampaikan ada yang belum mereka ketahui, lantas bertambah pengetahuan mereka tentang Islam dan Allah Subhanahu wa taala. Nah, boleh jadi teman-teman, dewasa ini sudah tidak lagi ditemukan kejadian yang serupa dalam ayat tersebut. Namun, wujud akhlak mulia dan keramahan muslim sejatinya sudah mempresentasikan tujuan yang dimaksud. Perlu diingat pula bahwa betapa banyaknya mu'allaf yang luluh hatinya untuk memeluk agama Islam karena keramahan, karena sifat terpuji dari umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan jika kita mampu untuk mengamalkan 3 poin tersebut, maka kita akan hidup damai, kita akan hidup harmonis, sehingga negara kita menjadi negara yang baldatun thayyibun wa rabbun ghafur. Oke, cukup sekian, kurang lebihnya mohon maaf. Kita berjumpa di video-video selanjutnya.
Kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.